Anirudh Kumar laki inut AUDC Hindi Department Assistant Professor Bonta alang likidam tanganingkan Priya Ciklo Malom University along ki Charlie Bom inut suarlo tumaphan odlang no ki claim ki bor ialam ki klang. Laso pena jok karbiang long angkang pialong tami hur chudut anpin lo. Athe jong se akang to yang deng ke Charlie adim tami ke pache ho lapen. Nong no ki jo alam ki klang ki. Kimi o alam kalilo. Laso pena jok Assistant Professor Anirudh Kumar aphan suspend pidat lo. We want justice! We want Sitami nona bangki arpu ki doatum nona bangki ki povek suar doatum aphan lam the karju mati inquiry aphan ki padoso jong pusona lam si klang. Laso teng polote arpu ki doatum Anirudh Kumar api ki tu na sonsi mandet to. Laso pena jok puthot Anirudh Kumar aphan arona teng pen a hoka kangsai pinangji pura kedam tang tereni phaing ko trok arni Assam University difu campus adon rialong KSA AISA RYA KNCA lapen AIPWA sotum pen chelangsi Assam University difu campus Assistant Professor Anirudh Kumar aphan sodak akangsai pinangji pu akachasong pedopon the sexual harassment people Kalipoti internal marks pipe lahega therapy ar luso to man chenek bomlo maduda chithane ajaga photo ni tumlong do inura supido laso supi ke phan ke anu pesi pam cheka photo sidolo laso supi banke api charli hai si university rinang koklo lason proti university nomi ke dongno si dam bomlo lasinon bahage me pen bahaniang jir inut ke bengal pen ke bang central university campus si bang bengal pen nangacharu si daga bang inu ke tebohat lamding angjir latung bang lo cara latung sonthot si claim lo amatum cica onesi latung lo media lo bang lo nang tuk si cini po media lo sonsuri lam ninje lo cipak lang lo tum duk aning ko moka cipak lang lo Anirudh Kumar lo bang so assistant professor pisi ke claim ma laila ma ke media lo citan lo sita media lo kan focus lo organization kan ma rap nei ta rapun bang wedelo sela tum ke la victim to bang ke a hohai long le no majok pata la si KSA lo bang lo KSA ke cheng bata tum chirap dun si la tum chirap si the complaint pilo memorandum pilo la song bong pen disi ka do be chirap pen si ta bang ke chiklion thoma phan suspension bilo chiklion thom suspension jurang ra oni tum ko ni tum reminder ko ni tum memorandum pilo la phan la terminate nai sakuri pen discharge nai pa demand pc akonon 6 ma fa extension lo pusi arjulong Lasi loke Charlie yang thir jira dim pen amat napuson Professor aphan asai pen engthan pet khangjang nangji lapen kechok che bangpu archak dudun dedet nangji lapen soar lo to aphan ke bangji langar ni napuson kachene ke phojok plot che aphan adai ke do bangpu aphan sodak pen insavek nangji pusi KSA AISA RYA KNCAN AIPWA pen kehang pedopon bangso kachisong ing samjin pen pichon po Canada administration of bang alang lipan 3 month suspension ala bangso 3 month suspension P8 pen apis tame pinyan la si dia lama budang silang Anirudh alam mai pen ana brahman alang ni kereta alam pen ana pulo student do maka itu ni tu ngai ko ni tu la so university lam don ko pen tame also pen alam dulu temu thegande tame non bang at pen tame victim tame klang lo asli tu men hetiman mangela pulo je alang lipan mangke suspension ko dene pula terminate na pula dak mesti pa wang long na po asam university punya pas betul tadi kalau binglong akang matidak asam angka india kan no hok sitame lang lipange pa jon long gat sikene aku basini betame YouTube long bethe beta channel nale tum ta chini po la so si expose lo inut bangke Bengal asor posipu inut bangke dak lamding ne longka ne tebokhat sila alang tum phani bangke anthin chepa thesi amhang chepa klang clip stame media thengno che thanlap lo je Anirudh Kumar inut chok che thek ladak alang professor ke dojia orabe pu penangan tum social media long tame che thanglo lasi la so pen chini det pen aphi nilitum kese la pen chelang la pen chesong ra peda RYA kes Aisa la pen KNCA chelang pet pen nilitum la dak na humri lo la dak na humri pen nilitum memorandum tame submit lo la so PVC ave in charge News report KTV News